Seòras, tha mi seachd searbh sgìth den seo. Chan urrainn dhut a chumail ort leis a seo. Chan e leanabh a th' annad. Dè mu dheidhinn-sa? Dè tha a' tachairt riumsa? Stad, stad, stad! Tha thu an-còmhnaidh gam chur sìos. Tha mi deiseil leis a seo. Deiseil leatsa. Chan eil mi toilichte còmhla riutsa. Dè? Tha mi ag iarraidh a-mach. Tha mi airson dealachadh. Dealachadh? Sgoinneil, mise cuideachd. Tha thu dìreach a' smaointinn mu do dheidhinn fhèin. Faigh a-mach às an taigh. Faigh Connie mar sin. A Chonnie is abaid, dhealaich iad agus dh'fhàg Dad. Cha mhòr nach do chaoch e air sgàth Mum. 'S e an coire-sa a th' ann gun do thachair seo. A-nis tha an teaghlach a' sgaradh. Chan urrainn dhomh manas a thoirt dhi air a shon, agus tha seachdainean ann bho chunnaic mi Dad. Tha mi ga ionndrainn. Dè, chan eil thu a' dol dhan sgoil? Judy. Rosie! Och, chan fhaod mi dèanamh seo an-dràsta. Och, carson, Rosie? Oh. Dè sin? Tha iad ag argamaid a-rithist. Chan urrainn dhomh seo a dhèanamh tuilleadh. Tha mo theaghlach a' tuiteam às a chèile. Dè tha thu a' dèanamh? Carson a tha thu ann an seòmar? Dè sin? Leugh thu seo. Mo dhàraiidh, an leugh thu? Mo dhàraiidh! Faigh a-mach! Rosie! Dè? Bha mi a' bruidhinn ris an sgoil. Agus? An sgoil. Dè tha thu a' dèanamh? Dè tha thusa a' dèanamh a' leughadh mo dhàraiidh? Dè tha thusa a' dèanamh? Faigh a-mach às mo rùm, chan eil mise ag iarraidh bruidhinn riutsa. Cha robh mi fhèin agus Mum air dol a-mach cur a chèile riamh roimhe. Dè bha i a' dèanamh a' leughadh an leabhar-latha agam? Ciamar a rinn i? Bha mi cho crosta leatha gum feumadh mi Dad fhaicinn. Hello? Oh. Am faod mi gad chuideachadh? Oh, duilich, nach eil Seòna a' fuireach an seo? Cò tha ag iarraidh fhaighinn a-mach? Mise. Cò th' annadsa? Anna, bràthair Seòin. Cò thusa? Is mise Rosie, an nighean aige. Bidh do athair dhachaigh ann am mionaid, faodaidh tighinn a-steach. Tapadh leibh. Carson a tha ise an seo? Tha thu ro òg, cha thuigeadh thu co-dhiù, thalla dhachaigh gu do mhàthair. Rosie? Dè tha ceàrr? Oh, dè tha? Chunnaic mi e. Fhuair mi a-mach gun robh bràmair aig Dad airson a bhliadhna a dhealbh. Chan urrainn dhomh creidsinn gun do chuir mi an coire air Mum. Mhill e an teaghlach agus chan eil mi a' bruidhinn ris tuilleadh, ach tha mi fhèin is Mum nas fhaisge a-nis. Tha mi a' dèanamh fada nas fheàrr san sgoil agus tha mi fada nas toilichte na bha mi riamh roimhe.